İfritten bir dönemde yaşıyoruz esasen günümüzde. Değişik mülahazalarla bu tabir kullanılmış olabilir. İfritten bir dönem mesela Kitab-ül Fiten vel Melahide. Fitnelerin kol gezdiği, hercü mercin böyle her yerde yaşandığı küresel hercü merc, global hercü merc filan diyebilirsiniz. Dünyanın her yerinde başınızı kaldırıp televizyon ekranlarıyla, internet, bunların da ekran mı? İnternet ekranlarıyla ve şimdi onları biraz daha böyle yaygınlaştılar. Telefon ekranlarında değil mi görülüyor? Ben bunların hiçbirini kullanmadığım için bilemiyorum. Televizyonu bir biliyorum. Evet, gördüğünüz gibi dünyanın her yerinde fitne kol geziyor. Hercümerç yaşanıyor. Kan, irin ve gözyaşı hiç durmuyor, hiç dinmiyor. Tarihi kadim yazarı Celal Nuri, Osmanlı döneminin son dönemi itibariyle yaşayan bir insan, genç olmasına rağmen kalemi çok güçlü. Her tarafta kan gövdeyi götürüyor derler ona. Aynen kitabında ifade ediyor. Ne zaman o kan ve gözyaşı, ne zaman kan seylapları durdu ki der. Evet, günümüzü görseydi herhalde daha bir dehşetle ürperecek ve diyecekti ki buna seylap denmez işin doğrusu. Buna tsunami denir. Bunu da günümüzde duyuyoruz. Önüne kattığı her şeyi götürüyor, yok ediyor, ifna ediyor. Bir yani fitnenin kol gezdiği böyle bir dönem var. Hercü mercün kol gezdiği bir şey var. Karışıklığın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu karışıklığa yine o hadisler münasebetiyle buyurur ki, bir dönem gelecek, insanlar birbirlerini öldürecekler. Öldüren niye öldürdüğünü, ölen de niye öldüğünü bilemeyecek. O kadar mantıksızca öldürmeler, hedefsizce öldürmeler olacak ki onlar harp ve sulh disiplinleri içinde hukuk sistemine göre olabilir onlar. Harp ve sulhun kendine göre kanunu, kuralı vardır. Ama bir dönem gelecek ki insanlar öldürecekler. Fakat katil niye katle teşebbüs ediyor bilemeyecek. Maktul niye öldü o da bilemeyecek. Gördüğünüz gibi. Vaka böyle faili meçhul bazı şeyler oluyor. Menfur bir kısım ideolojiler adına bazı kimseler kurban ediliyor. Edildi, şu anda da ediliyor, gelecekte de edilecek. Dün yapılanların hesabı bugün görülüyor gibi. Bugün yapılanlar ki ne zaman görülecek belli değil. Böyle devam edip gidecek. İfritten bir yanı da içinde yaşadığımız çağın ruhsati zannediyorum diyor. Ruhsatiye ait herhalde. Diyor ki, günümüz bir döneme erdi ki mert belli değil, yiğit belli değil. Herkes yarasına derman arıyor, dert belli değil, derman belli değil. Ne yiğitlik belli, ne mertlik belli, ne dert belli, ne de derman belli. Herkes acı sızı içinde kıvranıp duruyor. Böyle bir dönem yaşıyoruz. Fakat bunların arasında belki en önemli bir mesele günümüzde yaşanan, çok yaygınca yaşanan nifak meselesi, ikiyüzlülük meselesi, takiye meselesi. Böyle küfrü mutlaka saplanmış insanlarda olabilir bu. Takiye olabilir. Fakat zannediyorum onlara karşı insanlar aldanmazlar. Zaten nasıl olsa der, benim temel değerlerimi inkar ediyor. Onların karşısında. Sürekli onlara karşı savaş veriyor. Ben de bunun karşısında asa-i dukiti tefsiri önde harfest ba dosita mürüvvet va düşmenen müdara. Dostlarıma sımsıkı sarılırım. Bunları da idare etmeye çalışır. Güzergah emniyetini sağlar, yoluma devam ederim dersin yani. Onlar için mülahaza dairen açık olduğundan küfrü mutlak içinde, ilhadi mutlak içinde, dalaleti mutlaka içinde bulunanlar için bunları az buçuk bildiğinden dolayı tedbirli davranırsın. Yani sana deseler ki işte falan yerde bilmem ne keneleri var, dolaşıyorlar. Öyle bir yerde gezerken dikkat edersin.
ciddi dizlerine kadar çorap giyersin. Onların sokamayacağı şekilde. Bir yerden girmişlerse şayet canını yaktığı zaman hemen çaresine başvurursun. İlletini bildiğinden dolayı tedavi yollarına da tasaddi eder ve sıyrılırsın. Bir yılanlar vadisine girdiğin zaman burada yılanlar olduğu için temkinli olmak lazım dersin yine. Isırılabilecek yerlerini korursun bir yönüyle. Canavarların vadisinde dolaştığın zaman burada onlar krallıklarını ilan etmişler. Başkasının girmesini istemezler. Alan ihlali sayarlar. Alan ihlal edildiğinden dolayı saldırırlar dersin. Tedbirli olursun bunlara karşı. Fakat bir de sizinle beraber aynı ortamı paylaşırlar. Ayrılık gayrılık yok gibidir. Camiye omuz değdirerek, omuzlarınız birbirini zorlayarak girersiniz orada. Dizleriniz dizlerine, topuklarınız topuklarına, omuzlarınız omuzlarına dokunur. Secdeye kapandığınız zaman dirsekleriniz dirseklerini iter beraber. Aynı hakikatler karşısında serfuru edersiniz. Fakat bunlar ya nifakın bütün fakültelerini taşıyorlardır gönüllerinde, yalan söylüyorlardır, gadrediyorlardır, vaat ettikleri şeyleri yerine getirmiyor, vaatlerinden dönüyorlardır. İza haddese kezeb ve iza vaade ahlef, vaatlerine hulf ediyorlar. Emanet edildiği zaman ona hıyanet ediyorlar. Ve iza ahade gader, söz verdikleri zaman da sizi gadre uğratırlar. İşte tehlikeli olan budur. Küfrün tek başına hakim olduğu, balyoz gibi insanların başına indiği, ilhadın insanları izaya getirdiği, dediğini yaptırdığı, kendi güdümünde insanları ida ettiği dönemde nifak çok az olur. Niye nifakta bulunsunlar ki? Nasıl olsa eziyorlar, nasıl olsa yediyorlar, nasıl olsa sevk ediyorlar, nasıl olsa dediklerini tutturuyorlar. Onun için Mekke-i Mükerreme'de çok münafık yoktu. Münafıkça davranışlar vardı ama çünkü kefere-ü feceri orada hakimdi. Dediklerini açıktan açığa, o tabiri kullanmak istemiyorum da buna, mertçe kafirlik. Mertçe kafirlik. Fakat nifakta esas namertçe bir kafirlik vardır. Bağışlayın, o tabirler rahatsız ediyor mu sizi? Kalleşçe bir kafirlik vardır. İslam kendini ifade etme, ister mukavelesiyle, ister o 1500 tane Medine'deki ilk dönem itibariyle, o 1500'e 1500 defa canımız kurban olsun. Orada o işi temellendiren, sağlam bir blokajı oturtan, site İslam devletini kuran insanlardır onlar. Bu orada aynı zamanda onlar gibi düşünmeyen insan var. Bunun yarısı müşrik, yarısı da başka dine, kütüb-ü salifeye inanan insanlar. Ama insanlığın iftihar tablosunun vahiy ile müeyyet fetaneti azamı sayesinde onlar idare ediliyor, eritiliyor, çürütülüyor, dağıtılıyor. Zamanla bilemeyeceğimiz yollarla onların çoğu İslam saflarına katılıyor. İslam güç kazandıkça orada çınarlar gibi, karbon dönemine ait o yüksek ağaçlar gibi 200 metre, 300 metre ne kadar olduğunu bilemiyorum onu. Botanikçiler bilirler. Ne bileyim, yaşamadım ki o dönemi. Böyle büyüdüğünü görünce bu defa güve gibi, kurt gibi o bünyenin içine, kılcallarına kadar nüfuz etmeye çalışıyorlar burada. Bunu belki eskiden bir dine salik olan, zahib olan insanlar o nifak sistemini kendi disiplinleriyle oluşturuyorlar. Böyle yapın, böyle davranın. Ancak bu çınarı böyle deviririz diyor. Doğrudan doğruya böyle yiğitçe karşılarına çıktığınız zaman mukabele edemeyebilirsiniz. Ters yüz edilebilirsiniz, devrilebilirsiniz. Onun için gücünüz yetmeyeceği şey de bu stratejidir aynı zamanda. O zaman kurd olun, güve olun, kılcallarına kadar bunların nüfuz edin diyorlar. Ve dolayısıyla hani kafir, mümin bunların dışında bir de böyle güçlü, sistematik bir nifak güruhu zuhur ediyor. Orada Müslümanlar bir şey ifade ettikleri zaman oluyor.
Günümüzde de zannediyorum en büyük tehlike o Kitab-ül Fiten vel Melahide, belki üzerinde durulan şeylerin yanında onlardan daha devasa, daha aşkın, daha müfsit bir şey varsa o da nifaktır. Düşünün ki Kur'an-ı Kerim'de 2. Sure-i Celile, Bakara Sure-i Celilesi. Bunu şu terbiyeyle antiparantez arz ediyorum. Şöyle demeyi Kur'an saygısı taşıyan insanlar diyorlar. Diyorlar ki bu türlü şeyler varsa mesela Neml suresi demek yerine, Nahl suresi demek yerine, Bakara suresi demek yerine içinde Bakara'nın zikredildiği mübarek sure veya Allame Hamdi Yazır'ın ifade ettiği gibi 2. sure. 1. sure Fatiha-i Şerife, 2. surede Elif Lam Mim Zalikel Kitabu La Reybe Fi. Konum bu değil benim. Bu antiparantez yani istidradi. Müminlerle alakalı orada 6 tane ayet var. Elif Lam Mim'i de tek başına ayet sayarsak mukattaattan Elif Lam Mim. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike müflihun. 6 ayet. Orada bir çerçeve çiziyor. Kur'an sonra bu çerçevenin açılımı esasen. Onun üzerinde hep inkişaf, inkişaf, inkişaf. Orada takva var, imanı billah var, ameli salih var. Sonra da akibet var. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike müflihun. 2 ayetle kafirlerden bahsediyor. Mutlak kafir. Kalbi mühürlenmiş. Aydınlığı bile karanlık gören insanlar. Açıktan açığa, biraz evvelki mülazaya bağlayacak, ifade edecek olursanız, mert dinsizler. Açıkça gelen dinsizlerden bahsediyor. İnnellezîne keferu sevâun aleyhim enzertehum em lem tunzirhum la yu'minun. 1. Hatamallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala absarihim gışâve ve lehum azâbun azîm. 2 ayet kafirlerden. Şimdi bu önemli bir şey zannediyorum. Belki açık böyle mazmunu ifade, mefhumu aksettirme, tefsiri açısından benim arz edeceğim istikamette idare-i kelamda bulunmak zahit görülebilir. Fakat onlar için ayrılan 2 tane ayet, diğerler için ayrılan 6 tane ayet ve sonra arkadan gelen münafıklar için, müminler için ayrılan ayetlerin 2 katı, 12 tane ayet. Ve sonradan 2 tane ayet de esasen onların genel durumlarını, gelgitlerini, zikzaklarını, tezebzüblerini bir orada bir burada. Sahih hadiste Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Yani 2 sürü arasında bir o sürüye bir bu sürüye gelip giden koyuna benzetir onları. Menfaat ve çıkar üzerine hareket ederler. Çarklarını menfaate, çıkara bağladıklarından, bina ettiklerinden dolayı. Nerede çıkar ve menfaat görürlerse ona meylederler. Bir yönüyle kafirlerden bir şey gelecekse zaten bahsettiğim 12 ayetin belki 9'unda böyle bunlar bahsediliyor. Bu defa o tarafa meylederler. Bazen bakarlar ki kafirlere meyletme çok avantajlı değil. Bu defa müminlere meylederler. Sizinle beraber değil miyiz derler. İşte bu çok tehlikeli bir şeydir. Günümüzde de bu vardır. Dünyanın her yerinde var. Falan alanda daha çoktur, filan alanda daha çoktur. Tasfiyatta bulunmak suretiyle iz sürme kabiliyeti çok inkişaf etmiş. Sizlere iz sürme adına doneler vermek suretiyle zimni gıybete sevk etmek istemem. Fakat dünyanın her yerinde çokça bulunan küreye arz bugün münafıklarla meşhun bir gemi gibi gidiyor. Fi fülkin meşhun. Felakete doğru sürüklenen bir fülkün meşhun, dop dolu ama yükü onun sırtında taşıdığı şeyler daha ziyade ehli nifak, iki yüzlü insanlar. Bunlar çok kötü olduklarından dolayı Nisa Sure-i Celilesinde Kur'an-ı Kerim innel münafikine fid derkil esfel diyor. Cehennemin tabakaları var. En alt tabakası da aşağı dereke diyor. En aşağı derekesi. Dibi diyebilirsiniz buna. Münafıkların yeri cehennemin en aşağı derekesi ve dibi demektir. Müminlerin yeri de herhalde arş-ı kemalatın en yüksek derecesi, zirve-i kemalat-ı insaniye.
Tam zıddı onun oluyor. İnnel münafıkine fidderkil esfer minennar. Böyle olunca demek kafirden daha tehlikeli. Kur'an-ı Kerim bir yerde, ikinci surede öyle vurguluyor. Hemen dördüncü surede de mesele, dört mü? İki, El-Alim, evet, o dördüncü oluyor. Dördüncü surede de hemen yine onlardan bahisler açıyor, münafıklardan. Orada müzebzebine beyne zâlik la ilahe ulâi ve la ilahe ulâi. Onlar arasında, bunlar arasında. İsterseniz Üstad Necip Fazıl'ın verdiği mahalle arz edeyim. Zıp orada, zıp burada. Ne onlardan, ne de onlardan. Menfaat nerede? Makyavelis mülazayla hemen orada ispat-ı vücud eder. Onlar içinde görünür. Sizle beraber değil miydik der. Günümüzde imana, Kur'an'a, o yüce mefkureye hizmet eden insanlar böyle bir afetle, böyle bir musibetle karşı karşıya bulunduklarını hatırdan çıkarmamaları lazım. Bilmezlerse güzergah emniyetini tehlikeye atmış olurlar. Niyazi Mısri'nin dediği gibi her mürşide el vermek ki yolunu sarpa uğratır, mürşidi kamil olanın gayet yolu asan imiş. Farkına varmadan insanlar inanırlar. Birisini böyle ben iyi tanıyorum diyeni Hazreti Ömer Efendimiz, ihtimal sen onu camide yatıp kalkarken gördün de ondan dolayı iyi tanıyorum dedin. Münafık olmadığı neden belli yani. Seyyidina Hazreti Ömer o cami saflarında çıkan eli kırılası lü'lü dediğimiz menfur, Persli bir insan. Pers biliyorsunuz değil mi? Haritaya bakarsınız. Persli bir insan. O halife-i ruh-i zemini namazda, işte saflarda bulunuyor. Camiye girip çıkan birisiydi İbn-i Mülcem. Seyyidina Hazreti Ali o şehit ediyor. Ve Şam'a gönderilen işte bir name onu bahane ederek geriye dönen 3. halife Hazreti Osman radıyallahu anh hepsinden Allah razı olsun. O Müslümanları da Şiraze'den çıkaran bir yönüyle saf genç Müslümanları ki onların içinde Muhammed İbni Ebi Bekir de vardı. Hazreti Ebu Bekir Efendimizin oğlu da vardı. Çünkü o da Şam'a gönderiliyordu, vazifeliydi. Birisi bir oyun oynamıştı orada. Fakat o insaflı olduğundan babası gibi yarılan duvardan içeriye giriyor. Halife-i Ruh-i Zemin'in karşısına dikiliyor. Hazreti Osman ona şu kadar söylüyor. Baban seni bu halde görseydi ne derdi? Bin nedamet kıvranarak geriye dönüyor. Fakat diğerleri için bu hiçbir şey ifade etmiyor. Ve orada o cinayeti işliyor. O mübarek, o mümtaz, o zünnureyn, iki nurla serfiraz, iki kanatla uçan insanlığın iftihar tablosunun iki cihetten damadı mükerremi. Şehit ediyorlar onu. Ve böylece hani bir dönemde darbelere bir yol açıldığından dolayı nasıl olsa oluyor biz de yapalım, biz de yapalım, biz de yapalım. Olduğu gibi şimdi sorgulanıyor bu mesele. Öyle cinayet bir kere işlendiğinden dolayı bu defa işlenmeye devam ediyor. Evet. Biz de şunu, ondan sonra Hazreti Ali Efendimiz de şehit oluyor. Ondan sonra Hazreti Hasan Efendimiz zehirleniyor. Ondan sonra Hazreti Hüseyin Efendimiz Kerbela'da şehit ediliyor. Ediliyor. Cinayetin yolu açılıyor. Adeta cinayet meşru hale getiriliyor orada. Bir güzergah, işlek bir şehrah oluyor. Cinayet yolu işleyen bir şehra, otoban haline geliyor. Önüne gelen cinayet işliyor. Günümüzde önüne gelenin silahı omuzuna alıp bir darbede biz yapalım falan dediği gibi bir şey oluyor yani. Size komik gelebilir de fakat bakın ahval-i adiyeden olmuş bunlar. Hakikaten olur mu böyle bir şey? Biz de bir darbe yapalım ama ahval-i adiyeden olmuş bunlar. Evet, nifak İslam dünyasını karıştıran, hercümerc eden bir şeydir. Bir dönemde Hindistan'ı da karıştırıyor. Düşünün eğer Pakistan ayrılmasaydı, Pakistan'dan da Afganistan ayrılmasaydı, bugün aşağı yukarı zannediyorum orada 200 milyona yakın Hindistan'da Müslüman var. Bu oldukça iyi Müslümanlar. 200 milyona aşkın Pakistan'da Müslüman var. Ona yakın Bangladeş'te Müslüman var. Bunların hepsi bir arada bölünmeselerdi orada Müslümanların kaderi şule feşan olacaktı.
bayrak gibi ufuklarında hep o dalgalanacaktı. Onun için Gandhi kendi hayatında okumuştu onu. Diyor ki, cinnah diyor, beni testereyle ortadan biç, gel şu Hindistan'ı bölme diyor. İştirak ediyorum bütün düşüncesine. Bugün de orada o Hindistan'da bazen bakıyorsun Müslümanlardan birisi başa geliyor. Bazen Hindülerden birisi, bazen Brahmanlardan birisi, bazen bilmem Zerdüşlerden birisi başa geliyor. Gidiyor, idare ediliyor. Bir de öyle olsaydı ne güllük gülistanlık olacaktı. Nifak, nifak bir Allah belasıdır ki. Şimdi bu belli bir ölçüde aynı zamanda nisbi ve izafi olarak bir yönüyle hayat düşüncesi, yaşama felsefesi böyle Makyavelistçe götürülüyorsa şayet Müslümanlar bile yapabilirler bunu. Günümüzde Müslümanlar da yapabiliyorlar bunu. Bahsettim biraz evvel. Bir kısım geçmiş dinlere zahip ve salih, kimse rahatsız olmasın diye ipham ve ilak ediyorum. Olan kimseler esasen Medine-i Münevvere'de o nifakı ektikleri, yetiştirdikleri, timar ettikleri, İslam dünyası için bir bela haline getirdikleri gibi daha sonra da yakın coğrafyamızda bir ülke esasen la luhibbe aliyyin belli buğdu Ömer'e düşüncesine bağlı olarak yine Makyavelist mülazalarla, yine kendi çıkarları hesabına, hatta aldatmayı, ihfali, takiye adı altında dinin bir düsturu haline getirdiler. Kafirce bu düsturu dinin düsturu haline getirdiler. Aldatmasanız Müslüman değilsiniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki men gashşena feleyse minna. Aldatan bizden değildir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aldatan bizden değildir diyecek. Siz kalkıp tam zıddı bir disiplin vaz edeceksiniz. Aldatmayan bizden değildir, Müslüman değildir diyeceksiniz. Dolayısıyla bunun radyoaktif tesiri Türkiye'ye de bulaşmıştır, Mısır'a da bulaşmıştır, Suriye'ye de bulaşmıştır. Böyle onları tahlil etme imkanı olsa yani oralara girme imkanı olsa, makinalarla o insanların kılcallarına kadar nüfuz eden şeyleri deşifre etme imkanı olsa, kılcallara kadar nüfuz edildiğini göreceksiniz. Ama her alanda, her alanda derken sizi ümitsizliğe itmeyeyim. İş bitti yani. Öyleyse gelin teslim olalım. Bu manada demiyorum. Emin olarak yürüyebilmeniz için güzergah emniyatına yapmanız gerekli olan şeyleri yapabilmeniz için bilmeniz lazım. Sizinle kimlerin oynadığını, sizi kimlerin istemediğini, ruhunun abidesini ikame etmek isteyenleri kimlerin istemediğini, 3 asırlık tahribatı tamir etmek isteyen insanları kimlerin istemediğini bilmeniz sizin bu mevzuda emniyet içinde yürümeniz adına çok önemli. Yoksa hafizanallah hiç bilemeden Allah İmam'ın ifadesiyle esvi nefse rakip olma pareler bir gün seni, emin olma tığ ağyar yareler bir gün seni diyor. Öyle serkeş at diye binersin bir tane bilmem serkeş deliye, ondan sonra seni yere çalar. Hiç farkına varmadan tığ ağyar demek, süngüsü, mızrağı, bilmem kaması, kordası. Hiç farkına varmadığın şekilde bir yerinden seni yaralar. Emin olma tığ ağyar yareler. Yara almadan yoluna devam etmek için bir sergeç atın sırtına binip de yere çalınmamak için bence karşı tarafı çok doğru okumak lazım. Kendinizi doğru bilmek çok önemli bir faktördür. Fakat karşı tarafı doğru okuyamıyor, değerlendiremiyorsanız sizin o mevzudaki stratejileriniz gider falsoyla noktalanır. Bağışlayın, fiyaskoyla noktalanır. Bu açıdan bir nifak şebekesinin her toplumun böyle kılcallarına kadar nüfuz ettiğini, takiye ruhunun, aldatma ruhunun kılcallara kadar nüfuz ettiğini düşünerek ona göre hareket edeceksiniz. Takiye. Bileceksiniz. Yani kılcallarınıza kadar inmiş olan o insanları bileceksiniz. Her yerde varlar. Hemen her yerde varlar. Ve bu aynı zamanda destekleniyor da. O fitne ürününü üretenler tarafından destekleniyor.
Öyle bir şey belini doğrultmasını istemedikleri bu milletin hep böyle kambur, asa gibi bükülmüş yaşamasını isteyen batıllılar tarafından onun da öyle arzu edildiği için onlar da öyle istiyorlar. Değme yani bu. Bir dönemde 6 asır devletler muvazenesinde muvazene unsuru olmuş. Şu barbar Türk milleti belini doğrultamasın, hep asa gibi yaşasın, biz de sırtına binelim onun. Bir de onlar var yani onların arkasında. Lojistik destekleriyle, onlar için verdikleri imkanlarla, bakın yanı başınızda bilmem nerede efendim gırtlak insanlar boğuşuyorlar. Özür dilerim, boğuşma tabiri de ağzımdan kaçtı. Boğuşuyorlar ama kılları kıpırdamıyor o insanların. Şimdi bu insanların size merhametle, mürüvvetle bakmaları, şefkat dedik. Şefkatle bakmaları beklenemez. Beklemeyin onlardan. Kimseye merhametsizlik, şefkatsizlik etmeyin. Fakat bu türlü insanlardan merhamet ve şefkat geleceğine de ihtimal vermeyin. Hazreti Pir mülahazasıyla hüsnü zan, ademi itimat. Sırtınızı dönmeyin, vururlar. Sırtınızdan hançerlerler. Sırtınızda taşıdığınız şey size ait değil. Başta onun üzerinde Allah'ın hakkı var. Resulullah'ın hakkı var sallallahu aleyhi ve sellem. Bugüne kadar yüzlerce müceddidin hakkı var. Ve çağınızda Hazreti Pir-i Muğan, Şem-i Taban'ın ve onun etrafında zindanlarda o danteleye örgüleyen Tahir-i Mutluların, Husrevlerin, efendim Abdullah abilerin, Sungur abilerin, Said abilerin hakkı var. O hak yemeyi bir yönüyle affetmez Allah Celle Celaluhu. Onun için bu emaneti emniyet içinde bizden sonra gelecek emanetli emin nesillere teslim edeceğimiz ana kadar dünyadaki 1000 okulu 10.000 okul yapmak suretiyle mi olacak? Bu nasıl olacaksa bütün dünyada bir sulh-u umumi, aynı zamanda ister diyaloğa, ister konuma saygıya, ister insana saygıya dayalı bir yönüyle bazı şeyleri paylaşma duygusunun oluşturulması, böyle anlayın bunu. İsterse boğuşmanın bir işe yaramadığını ortaya koymak suretiyle gelin Allah aşkına biraz da kardeşçe yaşayalım. Ve Türkçe olimpiyatlarda dile getirdikleri gibi yeni bir dünya, el ele yeni bir dünya. İşte bu. Hakimiyet değil, hükmetme değil, baskı yapma değil, totaliter sistemler tesis etme değil, diktatörlükler tesis etme değil, tiranlıklar kurmak demek değil bu. Ama arzu edilen bir şeydir. Ne kadarına bunun muvaffak olursunuz? Biz o mevzuda hiç hızımızı kesmeden öyle ciddi bir cehd ve gayret içinde bulunmakla mükellefiz. O meseleyi sonuçlandırma, o sevgi atmosferini oluşturma, o birbirine şefkatle bakmayı meydana getirme Allah'a ait bir şeydir. İnneke la tehdi men ahbebt velakinnallaha yehdi men yeşâ. Sevdiğini sen hidayet edemez, doğru yola götüremezsin. Allah kimi hidayet buyuruyorsa Allah onu hidayet eder. Temel disiplinlerimiz. Tasdik ettim, başınızı arttım. Siz hakkınızı helal edin. Allah da beni bağışlasın. Allahümme a'inna ala zikrik ve şükrik ve husne ibadetik. Allahümme inna nes'elukel huda ve't-tuqa vel-afafe vel-gina. Allahümme iftah ve şrah sudurana ve sudur ibadike fi kulli enha'il alem. إلى الإيمان والإسلام والإحسان والقرآن وإلى خدمتنا واستخدمنا في هذا الشأن وضع لنا الود بين عبادك في السماء والأرض واجعلنا من عبادك المخلصين المتقين الورعين الزاهدين المقربين الراضين المرضيين الصافين المحبين المحبوبين المشتاقين إلى لقائك وإلى لقاء حبيبك وإلى لقاء أحبائك آمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه